20 na tulak. 20 na hatak, 20 na ganun. Tapos Parang bunong braso. pag ganun sa pag ganun din. Oo. Yung braso ah. Wala ka. Eh, masunurin ako eh. Kunti. 20 na tulak. Yan. 20 na hatak. 20 na bulong braso. 20 na pati haya. Mayos ka. Bisa na natin para may galit na eh.